Shiga hpe hkam dat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2023 ning Oktoba shata, praw 5 ya manap shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Myit Sinli ginra Lashu mare kaw lai wa sai September 27 ya shana daw, Lashu Mandalay sa lam na Dengku Sau Seng Kapaw manghkang byin ai hpang kaw nna, Nchyang Hpyen La ngu ai hpung ni, bungli madu seng madu ni hpe gumhpraw hpyi jahkrit shama, laika ni sa hkrum ai seng madu hte ni htep ai ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Lashu myu kata Ja Seng Kapaw manghkang, Hote Kapaw manghkang ni jahkring hkring byin nga ai rai tim, gara uhpung re tup hkrak n chye ai ten, Nchyang Hpyen La ngu ai ni shanhte uhpung hpe gumhpraw n jaw yang, Bawm Kapaw manghkang shabyin na nga nna, gumhpraw hpyi laika hta tsun jahkrit da ai re. Dai gumhpraw hpyi jahkrit laika sa ai mabyin hte seng nna, kaga uhpung ni mung nga ai majaw, nkau seng ni n gwi sa hpaw ai sha, hkrit tsang nga ai lam ginra masha langai tsun ai. Nkau seng ni Nchyang Hpyen La ngu ai ni hpe gumhpraw jaw kau sai rai tim, nkau ni gaw n jaw ai re. Lashu myu kata ya na zawn gara uhpung re n chye ai gumhpraw hpyi jahkrit shama laika chyam bra nga ai majaw, Bawm Kapaw manghkang bai byin wa na hpe myit tsang nga ai lam matut chye lu ai. Lai wa sai July 15 ya jahpawt hkying 7 manit 40 AM aten, Zoi Htet Ja Seng kaw bawm kapaw ai majaw, mung masha 100 jan hkra hkala ai. Ndai shata laman hta mung, September 19 ya shani, CS Hote bawm kapaw manghkang hta marai manga hkra hkala ai kaw nna, marai lahkawng asak si sum mat ai hte, September 27 ya shana daw, Dengku Sau Seng Kapaw ai hta marai 10 jan hkala ai kaw nna, marai lahkawng asak si sum ai mabyin ni nga lai wa sai lam shi sawk kalang tang madun da ai. Hpakan ginwang, Gwihka ginwang daw, Sengzup ninghtawng kata, Sengtawng mare, Moshan lawk kaw, Oktoba shata 3 ya shani, hkying 12 manit 30 daram kaw nna, Myen hpyen balik dap masat 30 hpyen hpung ni kawn, mung shawa ni nga ai mare kata de, laknak kaba ni hkrup mara gap bang ai lam chye lu ai. Gap shadam dat ai laknak kaba si hkrat kapaw ai majaw, Sengtawng mare lahkawng kaw shanu nga ai Miwa amyu sha Daw Li Li Yin a dum nta hkra nna, dum nta htap hkawng wan hkru mat ai sha n-ga, Myen gumhpraw sen 230 daram hte dinghku kata jai lang ai arung arai ni mung hkru lawm mat ai. Dum nta shap let seng hpaw nga ai jet NJ 800 seng na arung arai ni mung yawng hkru lawm mat ai. Shana maga hkying 4 manit 35 PM daram hta mung, Myen balik ni kawn Moshan lawk na Lisu Naku jawng makau kaw nga ai Salang Brang Seng hte daw hpe sanat hte hkap gap ai a majaw, Mawng Awng Ti Hpyu asak 29 ning gaw, kan kaw hkra hkala sawng nna, Salang Brang Seng gaw hkra hkala ai lam n nga ai hte, hkra machyi hkrum ai wa hpe gaw, chyinghka shinggyim karum kahtau hpung ni kawn, Moshan tsi rung de tsi tsi hkam la na matu, htaw sa da ai rai tim, asak si sum mat ai re. Kate mare kaw mung singke hte namsi kayau dut ai Tan Myin Htai asak 30 ning mung, kadai ni re n chye lu ai uhpung ni kawn sanat hte hkap gap ai majaw, asak si sum ai lam seng ang ai ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Oktoba shata praw 3 ya shani hta sha Sengtawng LVKTV kaw dap mying n chye lu ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, sa wang rim ai lam galaw ai hta KTV seng madu hte, dai kaw bungli galaw ai bungli galaw masha marai matsat hpe mung rim woi mat ai lam chye lu ai. Hkrunlam hkawm masha ni hpe mung Pantin mahkrai kaw Myen hpyen gumshem dap ni kawn, mawtaw pat kaw sticker chyang ningsam shakap da ai mawtaw ni hpe sawk jep ai lam laja lana galaw nga ai. Ya na zawn laknak kaba ni hkrup mara gap ai a majaw mung shawa ni shani shagu ngu na hkrit tsang let sha shanu shingbyi nga ai re hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Ya jan kaw na mungkan shiga ni hpe ngai Sunlup Munja kaw na tang madun sa wa sa na re. Kaneja mungdan kata Sikh amyu sha ningbaw langai gyam sak kau hkrum ai manghkang hte seng nna, India asuya shingdu kaw nga ai ngu Kaneja asuya sumra shangun da ai majaw, India hte Kaneja mungdan lapran mahku mara masa laja lana hten run nga ai aten, India asuya gaw Kaneja sumsan daksa magam gumsha marai 40 jan hpe, mungdan kata kaw nna kaw shapraw ai lam, Financial Times shiga hta tang madun da ai re. India asuya gaw October 10 ya shani, karai n du shi yang mungdan kata kaw nga taw ai Kaneja sumsan daksa magam gun masha marai 41 hpe pru mat na matu matsun da ai rai nna, masat da ai aten laman Kaneja daksa magam gun masha ni n pru mat ai rai yang, dai masha yawng hpe maigan daksa salang makawp maga ahkaw ahkang kaw nna dawm kau na lam October praw 3 ya shani ndau da ai re. India mungdan gaw Kaneja sumsan daksa magam gun masha yawng marai 62 nga ai kaw na ya na zawn, marai 41 hpe kaw shapraw kau ai ngu ai gaw, India mungdan kata nga ai Kaneja sumsan daksa magam gun masha sumpum masum kaw na sumpum lahkawng nan rai nga ai re hpe chye lu ai. Lai wa sai June shata laman India mungdan na Sikh amyu sha asuya gumlang hpung ningbaw Hardeep Singh Nijjar ngu ai wa, Kaneja mungdan kata gyam sak kau hkrum ai manghkang hta India hpyen kai jan dap ni shingdu kaw nga ai ngu, Kaneja asuya sumra shangun da ai hpang, mungdan lahkawng lapran mahku mara masa laja lana hten run mat ai re. India asuya gaw Hardeep Singh Nijjar hpe sa numjan kasu kabrawng hpung ningbaw hku masat da ai rai tim, Kaneja asuya sumra shangun da ai lam hte seng nna, sakse n nga lachyum n pru mara shangun ai lam she re ngu, India asuya laja lana tsun ningdang nga ai re hpe shiga ni hta tang madun da ai re. America asuya kawn 2015 shaning na, mungkan mungdan law law shang lawm ai Iran nuclear myit hkrum ga sadi hta bai nhtang shang lawm wa ai rai yang, Iran asuya mung American hte hkrum pawngban na matu jin jin rai nga ai lam, Iran asuya tsun da ai hpe AFP shiga hta tang madun da ai re. Iran maigan lam hkringmang Nasser Kanani kawn October praw 2 ya shani tsun da ai hta, American asuya kaw nna mung masa mahkrun hte manghkang majawng hparan na matu tengman ai myit masa madun lu ai rai yang, Iran asuya mung bawngban masing hta shang lawm na matu jin jin rai nga ai. Rai tim, dai mungdan lahkawng chyu sha dan tawk hkrum shaga lam n galaw na hte, 2015 shaning na Iran nuclear myit hkrum ga sadi hta American bai nhtang shang lawm wa yang chyu sha, bawngban masing ni byin wa lu na re ngu tsun da ai re. 2015 ning na Iran nuclear myit hkrum ga sadi hta Iran asuya gaw tinang a nuclear masing hta uranium dat 0.367% n jan ai sha galaw na hte, mungkan mungdan ni kawn Iran mungdan a ntsa masat jahkrat da ai subaga hkumbat ari dawm kau na ngu myit hkrum da ai rai tim, 2018 shaning, American gumsam magang usa Donald Trump asuya lakhtak hta, American mungdan gaw dai myit hkrum ga sadi kaw na pru nhtawm, Iran mungdan hpe dinghkrai subaga hkumbat ari kalang bai masat jaw ai re. Lai wa sai, 2021 shaning kaw nna Iran nuclear myit hkrum ga sadi hte gindun ai mungdan ni gaw Iran hte America mungdan hpe dai myit hkrum ga sadi hta matut shang lawm nga na matu, Australia mungdan a mare daju, Vienna myu kaw lang hte lang hkrum pawngban lam galaw lai wa sai rai tim, dai zuphpawng ni hta American asuya gaw shinggan hku sha shang lawm ai rai nna, dai bawngban lam ni 2022 August shata laman kaw nna hkring mat ai re hpe shiga ni hta tang madun da ai kaw na chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Shiga hpe hkam dat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2023 ning October shata, praw 5 ya manap shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2023 ning, Oktoba shata praw 4 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Mungmyit Sinli ginra Lashu mare kaw lai wa sai September 27 ya shana daw, Lashu Mandalay sa lam na Dengku Sau Seng Kapaw manghkang byin ai hpang kaw nna, Nchyang Hpyen La ngu ai hpung ni, bungli madu seng madu ni hpe gumhpraw hpyi jahkrit shama, laika ni sa hkrum ai seng madu hte ni htep ai ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Lashu myu kata Ja Seng Kapaw manghkang, Hote Kapaw manghkang ni jahkring hkring byin nga ai rai tim, gara uhpung re tup hkrak n chye ai ten, Nchyang Hpyen La ngu ai ni shanhte uhpung hpe gumhpraw n jaw yang, Bawm Kapaw manghkang shabyin na nga nna, gumhpraw hpyi laika hta tsun jahkrit da ai re. Dai gumhpraw hpyi jahkrit laika sa ai mabyin hte seng nna, kaga uhpung ni mung nga ai majaw, nkau seng ni n gwi sa hpaw ai sha, hkrit tsang nga ai lam ginra masha langai tsun ai. Nkau seng ni Nchyang Hpyen La ngu ai ni hpe gumhpraw jaw kau sai rai tim, nkau ni gaw n jaw ai re. Lashu myu kata ya na zawn, gara uhpung re n chye ai gumhpraw hpyi jahkrit shama laika chyam bra nga ai majaw, Bawm Kapaw manghkang bai byin wa na hpe myit tsang nga ai lam matut chye lu ai. Lai wa sai July 15 ya jahpawt 7 minit 40 AM aten, Zoi Htet Ja Seng kaw bawm kapaw ai majaw, mung masha 40 jan hkra hkala ai. Ndai shata laman hta mung, September 19 ya shani, CS Hote bawm kapaw manghkang hta marai manga hkra hkala ai kaw nna, marai lahkawng asak si sum mat ai hte, September 27 ya shana daw, Dengku Sau Seng kapaw ai hta marai 10 jan hkala ai kaw nna, marai lahkawng asak si sum ai mabyin ni nga lai wa sai lam shi sawk kalang tang madun da ai. Hpakan ginwang, Gwihka ginwang daw, Sengzup ninghtawng kata, Sengchyawng mare, Moshan Lawk kaw, Oktoba shata 3 ya shani, 12 minit 30 daram kaw nna, Myen hpyen balik dap masat 30 hpyen hpung ni kawn, mungshawa ni nga ai mare kata de, laknak kaba ni hkrup mara gap bang ai lam chye lu ai. Gap shadam dat ai laknak kaba si hkrat kapaw ai majaw, Sengtawng mare lahkawng kaw shanu nga ai, Miwa amyu sha Daw Li Li Yin a dum nta hkra nna, dum nta htap hkawng wan hkru mat ai sha n-ga, Myen gumhpraw sen 230 daram hte, dinghku kata jai lang ai arung arai ni mung hkru lawm mat ai. Dum nta shap let seng hpaw nga ai, jet engje shakya seng na arung arai ni mung yawng hkru lawm mat ai. Shana maga 4 minit 35 PM daram hta mung, Myen balik ni kawn Moshan Lawk na Lisu Naku jawng makau kaw nga ai Salang Brang Seng hte daw hpe sanat hte hkap gap ai a majaw, Mawng Awng Ti Hpyu asak 29 ning gaw, kan kaw hkra hkala sawng nna, Salang Brang Seng gaw hkra hkala ai lam n nga ai hte, hkra machyi hkrum ai wa hpe gaw, chyinghka shinggyim karum kahtau hpung ni kawn, Moshan tsi rung de tsi tsi hkam la na matu, htaw sa da ai rai tim, asak si sum mat ai re. Kate mare kaw mung singke hte namsi kayau dut ai Tan Myin Htai asak 30 ning mung, kadai ni re n chye lu ai uhpung ni kawn sanat hte hkap gap ai majaw, asak si sum ai lam seng ang ai ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Oktoba shata praw 3 ya shani hta sha Sengtawng LVKTV kaw dap mying n chye lu ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, sa wang rim ai lam galaw ai hta, KTV seng madu hte, dai kaw bungli galaw ai, bungli galaw masha marai matsat hpe mung, rim woi mat ai lam chye lu ai. Hkrunlam hkawm masha ni hpe mung, Pantin mahkrai kaw Myen hpyen gumshem dap ni kawn, mawtaw pat kaw sticker chyang ningsam shakap da ai mawtaw ni hpe sawk jep ai lam laja lana galaw nga ai. Ya na zawn, laknak kaba ni hkrup mara gap ai a majaw, mungshawa ni shani shagu ngu na, hkrit tsang let sha, shanu shingbyi nga ai re hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.